Sack. Who's it? What down the weather? It's major. Stress. Kahle le phansi mfethu manje yo. Yeah, what to tell you? Tikiwe mfethu manje life mfethu manje. Tikiwe nje. Who's it? Amqala banqale mfethu. Senhor, abo film abo nchito kwena. Time mfethu. Content wakuthe wabuya vele. Yeah. Waba njena Thumos. Nabumkhumbula le. Yeah, ngikhumbula lona mfethu. Tema wakho hayi uthama wakho. Isewenza. Alanyaka banja ngayo. Yeah. Wena. Ibona sengcwele lewe yapha. Tumchito creme mfethu abo mfethu. Achoose wakho fe achoose ngayilanga yakho. Uzithi fe khanqelele. Khaweke fe ngicela Fethu uvumela futhi ungaxeleli wena fethu xa dibe nezi yakwazi ke manjani. Fethu Mamele alanyaka hamba ngayo chama. Ayiba iseyaphela foni ngeka kaka. ya Ayizokuluka ngala xesha. Ncinci kangaka xesha. so kukhulu Suthi dinathu. so Nando bana 3 kwat. ayizoba Nando bana 3. Yazi ukwenza njani ke ngoba nami ngiyena kulonyaka fethu. Haya nje engekho akangeni lona yakho. nokuluka nojulo Hayi ngiyena fethu. Ngiyena kulonyaka. Zimusa ngokwami. Sir, busy no weather for two. Ejaja besathetha kuba utata ngiyana. Sir, I will join. Isewusuka mfethu. Wow, so lapho ohithi kulaqala. Kulaqala simsho. Oyithi. Lapho kulaqala simsho. Bathi, Kula side man. Hayi usiphaphana phela ngenzeke ingozi kuyo. yeah, uze. Hawu sinhlala ngaba. Yeah, lapho lapha kwahithi was. Ahlala baba okay. Oh, okay, let's do it. Bathi, Hambi. bathi, Kamu velo ba? simsho kwenze ngene. Mama, Awuvanga. ah. Hambi. Sishona zamafi. Sekufumanisa ibhasi nebhasikile nje ba. Kase solo school. Sebhasi. Yeah. Swelekile abantu. Ungayazi lo Kaloku ngivela ngapha phela ngoni ngokwani ngadibiki kwenzekile. Yo. Namhlanje Sweleka abantu abayi12 ba. Ngisengapha fonini. Thakubone impukane nembovane bedlula ba. Shayisa la. Igazi belithutha ba. Abahlali bebayo hayi ngithi hayi ilibani Efanele njuma kulwami fonini. Akantsala ufuna ukumgqoma ukuthutha igazi. Kazi lempukane ni Hayibo. yo umgqomo. Njalo. Kufanele kukhona eVasco ba iVasco. Eza Vasco ngithuthi igazi leza. iVasco yohlaba ibona ibhafu ngithutha amagazi. Umukane nento ephela. Zininzi into ezenzekayo. Futhi akasimntu uqhotha iqanda ngamanzi. Hayi ihlekukesa ngayo yaphoqa. ndiyayibona ngaqala usuthetha Kodwa manje athanda Hayi bonile mfethu. Becaso yazi kuthi umntaka wami mfuni. Bayalazo ngapha kula side nalo mfethu. K no H bamelele so indla komjita qabone festering se uyabona kokwabo wena. cha ngaphandle. Hayi nami xa bevu festival yabona ba. so baphizi wena bayika Ngabantu abagqithayo futhi bakujonga mfethu. Festering nathi yabo. Nali kitchen yabo. Zonke izitofu zilapha. Abujonga. Festering bevele wonke futhi yabo. GT ayikho. Ngomuntu weziqanda kodwa bekuse bengepha kwaBosch bethe ikhapha
Umane kodwa yecofish oil pha. So wakhotha ngamanzi. Ngigqize isekiqana ngo kodwa beyicofish oil kayifumane pha. Uthatha kanjani? Into zakuyo Akafana ucinge naye mfana. Awuyazi wena kodwa uyenze Namhlanje mhlanje Ima echachi. Wena xa gogo niyabona kusinto so xa ufestival. hayi mina bengigqitha futhi kwakusinto like Oh. ngithi kwasinto kuyabonakala kakugqitha cha bengigqitha yabo Uzenzile. izinto egqithayo Dala ithethe into okay. hayi uqala ulitye nanto ngoba siqoqe secret. yabo ngilona ngomafiki kana ngenjo Kodwa Nasipota. yeah, Awuchisonele uthethileyo. yeah, kungaxoka kakhulu ngamusini. Ufuna mama wakho. Uze mama wakho. Like guys, comment, subscribe.